¿Cuántas noches ha perdido el sueño por culpa de los ronquidos? Ese sonido nocturno puede ser más que una simple molestia. El ronquido ocurre cuando el aire no fluye libremente por la nariz y la garganta, haciendo vibrar los tejidos. Aunque muchos lo ven como algo normal, puede ser señal de problemas de salud serios. Si el ronquido viene acompañado de pausas en la respiración, hablamos de apnea del sueño. Su cerebro lo despierta brevemente para respirar, interrumpiendo el descanso. Esta condición pone presión sobre el corazón y el sistema circulatorio. La apnea y el ronquido afectan la calidad de vida, causando cansancio, irritabilidad y problemas de concentración. También pueden generar tensiones en la pareja y afectar la seguridad, por ejemplo, al conducir. Buscar una solución es un acto de cuidado personal y de quien